kemana kami pulangkan mulu kami sabarkan kepada siale atau sepadalan telah menang terjamu Joko surela dilayangkan Joko nanti tidak dikatakan sekarang lagi dini jamu panela rasul perhatian pala rasul perlindungan Joko nahu ya berikan Joko nalita la beri makan sekarang lagi 20 pernikahan dari silang berpangkat ini jamuan taraga di salero la dimakan taraga di kalimuan manangakan buana nun la barasuri makan la barasuri dia kita pinga jawa Joko di kami salat undangan kanda biasa kami berikan kita biasa kami pelakukan Joko nalai petang kesembunyi Joko asaba itu kata kami sebelum kanda kami bari sebelum pinta kami sianya sebuah nama syariati kodain tu duduk tinggi tarati jamujili kukuran kami anta dalinte tabla kami rela jumaah fadila kami sebuah lagi permohonan kami sidang kebakanda di tabuna mani kota putih barona naluri kami jangan menjadi pega puji namakan lama serato jroti cuma kasih dia kami sama tonde jodoh sambuan lagi tapi nonton rapi datang dari jauh datang dari ketu jamu do kadang kete labai pun mana parini tampil hendak mendengarkan cerita silawai dulang apa ini tampil antara kami ular barampe panah arjuna kepanah membara kala sama dape ko silawai panah arjuna nama lasange lagu do buat dape suara laga para olah babuni bele alai dicubo la banangi dangi neda mansale mulu bagi dola tasumbe ona jana ila diute lahu jalabe dengan bismillah Oh yo mikrofon la mati
Alladhi yaitu Tipanyo baraka alai subhana dari junjungan kita lama lade kami Allah kamanya maju itu kamanya mengalah itu Allah rimukoba asamu lade kami dalai sabalu di sambuajo orito osana balum kami usabu ya posi inaju tiada lain rahulu dalam mahadi itu dalam kami la kabaramu dasapatajo Biyanaka aduh sarato bapa wali negari demikian angkolo sarato nilai bapa ajorong seorang doa aduh lekapano la bapa dusun dalam konyon oh aduh pengurus MDT Allah nilai kita ayubo Oleh sarato pembina guru di MDAG ini ku nilai kapador dalam pemuda Asal pemu Odinyo dalam dia kawali murid iyo lenana doni Isiko mereka padu nilai gundokan Asal peka Akano dekani adunama Kapanununa Asrillah orang baik Anamu debali lama hubungi lado pasatu tangan curi tu tarimu adalah kasih banyak iyo hai tarimu oh syukur iyo salam istimewa lekanaika Angkito kaikan nadino kami ada sama kaju Orito Okapado Panamemba orang Manila Anamu laisa pulai ola salah ada kami Aru yonari panaya Arjuna Sadani yokimia wai palado Oh ilana Gagati la siria pina, del navidad
Malaikati yo anu
tin delay namo titianyo Osela Maramadan Om masuk ke sarugo kebanyakan lo mati di kamar kini labala biabana mencari kiki dari kana langit wika mati Salam ina kumaliyai Onya wal kutubi doani mani Apo dilo ini oi nyotito nala sampai onanyo mati Delai kain ladana putih tentu indah do baragi Oh indah iyo balami arato iyo darbanya sangkito indiyo ay narbuli Sebagai iyonan lasipo kosituane umane malam nago Sudayo de main bau masyarakat datang yo de kasihgo Elayo ramila de nanda tangan tuyo banyak de nanatibo Karena di malam ini memang dah sudah melahnya to nanti iyo de kita nanne basamo Igam kande anak ente ala de nyokito Karano anak-anak endete akan nado iyo sasudai ko Sakia yo mula de barajuang iyo diem de nyonangko Otigo iyo sa kini Ola tibo yo la pemisyo Yaitu acara khatam Quran 22 orang bagito yo memang begitu nanti doa nama nurui carito ditarimu Yo kesepakatan wali murid syarat guru kita untuk anak dia melaksanakan acara katambahan koiko onde alayo langsung iyo di siang hari jago iyo memang nanti bagiku Allah diarah bersama-sama diarah iyo pawai taro kaliliang kampung kababa itu nalaki-laki bantuan orang Arab napadu si bantuan adaro memang begitu nanti salani yo sawatu nala umpamu asaratu iyo nadiringi iyo ramben bebuniyo atau sarato kanayo nasi kapa obat tambu jadi juo memang begitu nanti bana ailayo kompak nala basamu Alsaimo anayo anakito na bedosa nayo de atino
karano sa ari kini ka manape ijazah kakamyo kasadonyo. Sarato iyonan pembagi yang hadiah iyonan nana gitu. Setelah iyo pawai tarot di siang ayari cakot. Sa sudah denyo itu ambil nilai karena monyo. Dilombakan anak-anak membaca Al-Quran dengan engkau. Oleh manusia yang terbaik akan diumumkan sesudah itu. Mario itulah desa kasih karena iyo basamunan denyo samu. Layon tapi ada sabalom diumumkan manusia juara. Kato iyo panitia basalawai sekali seorang di katonyo. Sebelum mionan denyo itu di bagian hadiah ada gitu. Iyo lana belan solai saat lagi danggo. Lain-lain rami datang banyak pulau dan bibo. Aku lagi acara gitu di hari de bapak anggota dewan lama-lama danggo. Sarato bapak jamar nan dua iyo di mugo. Aku di kali bapak anggota dewan iyo lai sana lama dinggo. Iyo lai sabana gaga iyo lai sabana maco. Orangnya nalare no mudo bagoram dengan bantu harambo. Iyo lai bagi tuan nami salan sawatula umpamo. Iyo bantu bintang Amerika lare kono risla potonganyo. Ibu di peminda pacin puantai iyo bantu anyo. Aku bantu di bintang lare India Amita bacam jadi duo. Dibagi tulanyo bana laki ada malam nanti. Aku lagi yo bapak jamai ganteng memakai nak tomato. Sabangan laku ni halan se iyo akan nana uranyo. Di jalia bana bantu iyo orang Arab ala potonganyo. Delay bantu ala denyo itu laikan sudah mulanya to. Di jalia sabala kan nami mandi yang bapak nade suarto. Kalau dari nabalakang bainit iyo rando karno. Di jalia yo lagi mungko batua iyo nasi bagi yo. Iyo lay bagi tuban lawe jangan sikap bila badu. Iyo langsung Aku lagi layu dan turun nan sagakang gado-gado. Aku lagi mama nyoki to lasana pulo malam nangko. Dia itu mama singo itu bana julukannya. Orangnya nalare nanaga lo ati bahaya baso. Memang nagala kete badan nagaran iyo bantuannya. Nagaran kita kadang ala suaronyo. Dibagi tulanyo banal liyaw pagkura welo baso. Tangan silaw baliau kenal kasadonyo. Dari iyo lainan ko sampai iyo kanan mudo. Ayo nanalakay walau tukang na mudo. Imano nalaba sila wa ibaliyaw nan pasiyado. Baliau kasadonyo. Anong di daerah kam nang mip nang liyaw lay algojo. Iyo kini bagaja. Paaban na ka ilojo. Nyo malam lare bala tambala ruidu. Ako lagi halanyo hujan mip nang lahaga mulay rado. Yo la sipanon tolarami yo la nantibo. Delay tantua donatu lay sarato narabudo. Yo nante te Iyo lay ganado pulo. no atine mangalare bala in pulo. Iyo samula kadibari ka sa malam layo nangko. Yo kakana tu la panagi yan kakaraso. Kalau kanda na mudo-mudo sansay iramanan zero. Sa mo iyo la kadibari kanda ka tigo-tigo
mukona basabo Sopayo naniyo ladena sanangat iyo pado malam nangko Taladio wala ayana na ame magan laine rami bibo Okiti di barikana amaya may saratoyo kanda bundo Karanoran niyo ay amay lahabasu sa payah dari lakapatang nyo Ayun toyo denyo lancara katamyo sa ananangko Inalabari kulo figuran mo tila ko nalamo Ola kula denyo ini diangke yo na kisahnya ko Yang kela kisah ini memang yo dari nan kisahnya to Kisah nala seorang hidup iyo nande manjalo Tinggal bali mo barana memang nan iyo di tapirimbo Ode bayo kalam sanjo mama kalam putogo baritoyo Aso amila wapat labali petangan de kanado Ay tidoy denyo bansay acho mandenyo yo ba uray ayamato Tinggal bali mo barana memang nan iyo lay kasamonyo Setiap-tiap anak balain nian kehendaannya Bermacam denyo ragam bakinan nioran denyo bundo Ay kandaan anan gandang minta dibalikan auto pajero Anak-anak nomor 2 minta dibalikan Honda Vario Anak-anak nomor 3 kilo meminta kambiang batino Kandaan nomor ante gilo meminta tula-tula-to Anak nan paling kete balain bana de kandaanyo Balain lanyo bana dari pado kakak-kakaknyo Ay patayo na yo pagi marenge bateo la manyo Satio la marenge amanyo ibu ko asinyo Oh apo nanditangihan ana mamita ayah baru yu Anakku ditinggal ayahnya Aku lah ditinggal bapak Hidup di tengah dusun rumah lampu dalam pakai minyak Hidup di tengah dusun Rumah lampu dah pakai minyak Pagi-pagi ke ladang Siang turun ke sawah Malam bata merewang Rumah terkenal lima susah Malam bata merewang Rumah terkenal masuk bahaya Padiloan na menangis Hatiku rasa ibu Terkenang masuk duduk Rumah masuk ayah layado Terkenang di masuk dulu Sama so amalun jadi jando Nanti nak cari ganti no hati kurang lamian Anak lagi mengenyang Dumalun tahu salah jaminan Anak lagi mengenyam Malum tahu salah dan benar Meminta kepada Tuhan Tabahkan hati kami Menjelang anak gedang Duma minta murahlah rezeki Menjelang anak gadang Gili moyo kampung laman tapi gini Iyo itu nabuninya Dario paduran lanyo kami Adelayo kanayo detino Toni kami laita rasojuo Layo kapana kuku abana Memang saratonan yo tambahanyo Yo laguna niyo ay lamelayo Yo de akan kito lanyo kao
sapatala jodoh. Kalau ingin melihat ikan Teu. hai di dalam kenakan dulu airnya sebening kaca. Kalau mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda janda tirai. Jangan dulu, oh janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum berarti hatinya mau. Kalau dia senyum berarti tanda setuju. Kalau tidak senyum berarti giginya palsu. Kalau ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Apabila mata tertuju pada hai janda kembang, caranya tak sama menggoda cara ninjaan. Jangan dulu, oh janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum berarti tanda setuju. Kalau tak mau senyum berarti dia bantu-hantu. Kalau indah senyum toko saja jutaan saya sapu. Kalau indah senyum berarti angonyo babau. Kalau ingin melihat ikan di dalam tabek, Tenangkan dulu airnya supaya jani. oleh begitu nyobana di kami bano. Allah diberi nukuno tinuku basamo. Lai pasangan hati, pasaju ala dalam dado. Kandaannya sino leba itu taronyo. Kami kaya Bulan basamo. tapi karena santikan Tuhan diberi tuno. Gadi barila nyobang nala sekarang ala renyonanko. Akalano ana santi sanyo misanyo nango. Kalalata nama lama nama goyang kolimo. Apulalian na santri raminan di sanyo sajo. Maalum lau jala pe memang turun lanyo pulo. Nikola lahira malaka panjago jago mato. Aku ami bilalang kuku mau jengal tigo hari dapat biting 2000. Pacamena batambua ini pula karo makan palang pintu. Aku ami bilalang kuku ay siang kanay kaki ko malam nyo kanay tinyo. Nona tajujuan sang kalabamo. Nagano tajujuan sang kaabamo. Akatiko din bapiti hopi apangi abang sayang. Katiko din bagigi dudua de kau langkang. Magano tajujuan sang kaabamo. Nagano tajujuan sang kalabamo. Aku ami bilalang kuku merantau ke daerah duri tapasoba bini jorang kuku. Koko ami
mila ko bilang ala ko po panitia pamilia mila da mila bantuanto Aku ami bila lang kupu desi dari pamilia bini sampai kini tak laku-laku. mila ko bilang ala ko po dari tanah bagi mila da peca lola banyak kuku. Aku ami bila lang kupu siang kan naik kaki kok malam lo kan naik sapu. Marano tajujuan sangka abamo Magano tajujuan sangka abano. Di kami badu Tolola sambuanio esa sundarito jokuan rangka aku narsero lade atau jolago. silan takudo Tadi lade nyotolan lade bagaran nyobulo. takudo dan miela kabana nyokulo Sekali di sinan, sekali di siko. Tapi di siko, lala di siko. Garangan ibuwe untuanan baru matang bola lala. Sanan ibawo pulang lade baik kulai malamnya. Labi pakayo patiti panjo dari kato-kato. Leta lagi alay nyo bana leta bagi minyak singo. Danga lay kan bana lay na kaminan panyato. Manola kita kuijo bini. Selawai dulang